Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no tuaj yuav taub xiav pem lawv lub zos dab tsi, nej lub zos hu cas no? Los, Roob Laj Siab los yog. Tuaj yuav taub xiav pem lawv lub zos Roob Laj Siab. Ntau kawg tab tsis puv es. Lub no puv zoo heev na. Puv dawb paug xwb os. Tshem rau nej saib, kuv tuaj yuav nag hmo, kuv tshem na, kuv zoo kawg. Leej twg muaj mas tua tuaj na, ib ntus no yuav txhua sij hawm na. Kuv tuaj yuav taub xiav los ib yuav. Koj yuav mab los? Kuv zoo phooj ywg no, nej leej twg muaj kab xyoob ces nqa tuaj na. Nqa tuaj kuv yuav tag nrho na. Cov ntau cov tsawg yuav tag nrho na, cov no muaj li ob phim ntau no. Nej leej twg muaj ces nqa tuaj na. Yuav tag li, tsis pub tseg li na. Txom tshem tau kawg, tsis puv kiag, tu siab tshaj plaws li. Yog puag tej lub no 20 kis os. Yuav cas tias tsis puv tab sis mas yog xiav mas ntshai xiav twb tu siab tias lawv muab lub tsev puv kiag. Mas yuav cas tu siab tias tsis puv kiag. Tau npaum no kiv xwb na, chim siab tshaj plaws. Yus ua tau tej vaj tsev zoo zoo no ces muaj neeg muab nws fav xam no yus mas chim siab tshaj plaws li. Ob yawg no, ob yawg mus nyiag siab. Tsis zoo na, yog zoo zoo mas hais tias loj lub no twb yog 30 kis os. Koj twb tshem tau na, tshem tau kawg. Thov tias li ces noj kiag lub mas nguaim plaws los. Thov tias noj kiag lub mas nguaim los na, mas tso los na. Tab mas koj tsis hlais ib tshuav nyaj, koj hlais tau koj yeej pom tsis tau los. Cov no yus saib mas tu siab. Koj yuav kab xyoob pem zos Pam Phub Ib na. Mus tho tau ces nqa tuaj rau kuv, koj cov. Hnub no tuaj yuav kab xyoob pem Pam Phub Ib na. Cov no yog zos dab tsi nqa tuaj no? Laj Tab Ob no. Roob Zeb Dawb Laj Tab Ob yog ib lub los? Ib ob kis tom tsuas koj nqa tuaj nram thiab. Li no cov phooj ywg na, saib kab xyoob los nej qhov twg muaj ces hu tau na, yuav txhua sij hawm. Nyob zoo na cov phooj ywg na, thov nej leej twg muaj kab xyoob ces mus tho los na. Tab tom yuav lub caij no na, lub caij no kuv tab tom yuav na, yog nej leej twg muaj ces kav tsij mus tho na, tho los rau kuv yuav na. Kuv yuav txhua sij hawm na, npaum li cas twb yuav na, yim ntau yim zoo xwb os cov phooj ywg. Yog nej leej twg muaj ces kav tsij mus tho na, tho tuaj kuv yuav na. Ntau kawg na cov no, cov no tag nrho cov no muaj li uas 10 ntau kiv na, yeej ntau kawg nkaus li os. Yus ib leeg thauj li no mas thauj cov raj ntau ntau no mas thauj tsis tau thiab na, cov no yuav kom thauj tau mas yuav tso rau hauv thoob suab xwb na, mas thiaj thauj tau ntau na. Phiab no twb yog 6 kiv ntau na, phiab no yog 6 kiv ntau cov phooj ywg. Yog nej leej twg muaj ces kav tsij tho tuaj nawb, tho tuaj kuv yuav nawb. Yuav tau nqe raws li uas nej lub siab nyiam nawb. Kuv yuav ib yam li uas Nyab Laj yuav ne cov phooj ywg, yog nej leej twg muaj ces hu tuaj nawb, hu tuaj rau kuv nawb. Cov no yog yuav pem zos Laj Tab thiab yuav ib co tom Nam Nyoog los thiab, yuav ib co Lais Has los thiab na cov phooj ywg na. Kuj yuav peb qho peb qho los thiab yuav pem peb zos tib si. Ntau kawg na cov no na. Yog nej leej twg tho tau ces ua tib zoo tshoj tso ntau ntau thiaj tsis tuag na. Yog nej tsis paub tso, nej tso ntau ntau ces tuag tag na cov no. Ib lub raj ces tso li uas ib tes ntau xwb. Yog nej tso ntau ntau ces tuag tag na hov no na. Hov no wb thauj ntau tshaj plaws cov raj mas suav tsis txheeb li. Suav mas kuj suav txheeb thiab yom, tab sis mas nws yeej yog ntau kawg li na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg nyob rau nej khu vus qhov twg muaj xyoob na yom, ces kav tsij tho na. Cov no ces yog nyuaj siab na, cov no puv tsis zoo kiag li.